Umphathiswa wezempilo uGqirha Zweli Mkhize uthi dexamethasone kudala isetyenziswa koogqirha kweli ukulwa izigulo ezithile, kodwa ngoku uyavuya ngokuba kukho uphando oluxhasa ukusetyenziswa kwayo kwizigulane ezigula kakhulu intsholongwane yekhorona. The drug has been always available in the country. We do have stocks, and we're going to have to increase the stocks. But in addition, it is actually quite exciting because this is the drug that is the licenses to do this drug all over the world are owned by a South African company. And so we believe that it's really a boost in the fight against COVID-19. UMkhize uthi kunyanzelekile ukuba urhulumente anyenyise imiqathango ethile, avule namanye amacandelo ezoshishino ukukhusela uqoqosho lweli nolungaqhubi kakuhle. You can't let the whole country go on the restrictions, and yet there's going to be hunger and starvation. There are going to be challenges of economy that is not doing well. All of these issues have to be balanced. So we have to balance the lives and the livelihoods. Uthi ukunyenyiswa kwale miqathango akuthethi ukuba intsholongwane yekhorona inyamalele. It's the rules that have been loosened. It's not the pandemic that's loosened. The pandemic is still raging, and it is going to be as effective in terms of its impact on us as if we didn't do anything. So we need to then know a do nothing scenario doesn't help. What is important is we must keep trying to contain the infection and therefore protect those who are vulnerable. Those who can stay and work at home must still continue. Uthi bengurhulumente balindele ukuba lonyuke inani labantu abasuleleka intsholongwane yekhorona kweli kwezi nyanga zimbalwa zizayo. Xoliselo Nojoko kwiindaba ze-SABC eRhawutini.